Үтүө кэһэнэн буолтун күндү Саха сирин олохтоохторо, күндү спорду таптааччылар уонна мас чуолаан мас тардыһыыны сэргээччилэр ол курдук оттон мас рестлиҥҥэ Модун кубогыттан эһиэхэ быһа биэриигэ тахсабыт Саха көрдөрөр һайдара компания каналыгар бүгүн дьэ финальнай киирсиилэри биһи бэйэбит илэ харахпытынан көрүөхпүт. Онтон манна миэхэ эһиэхэ анаан бэйэтин билиилэрин көрүүлэрин үллэстэ кэллэ. Бу бэһэ олус үчүгэйдик киирсэннэр Добун хамаандатынан боронсо медаль хаһаайынан буолбуттарынан сибээстээмин оттон Адлан Кенеевин, Иван Антон үтүө киһинэн буолта. Үтүө киһинэн. Дьэ бу маннык курах киһи аһынаар бу мас рестлинг сайдарыгар төһө элбэх туһала аҕаларый? Бу 2000 бииргэ сылга үктэнэн бастакы күрэхтэһии буолар. Ону бу клубнай күрэхтэһиигэ мин бастакыбын кыттабын. Балаһыанньа быһыытынан икки туох это легионер это дьэ. Мин эмиэ икки легионеры ылыммытым. Боотур кулууптан хамаанда туруорбатаҕын иһин уонна Таатта уолун Ытык Күөлтэн Никита Татаринова. Бу олус наадалаах күрэхтэһиибит диэн аатым эмиэ. Оннуттан Сахабыт сирин дьонун-сэргэтин көрөөччүлэрин сэргэхситтибит диэххэ наада. Оннук. Оттон дьэ, билигин биһи финальнай хапсыһыылар бу буолаар тураллар. Бары билэги курдук кыһын муннуктан Анатолий Башев саалталаах Амикан тахсыаҕа. Онтон дьэ, күөх муннуктан олус үчүгэй интэриэһинэй киирсиилэри көрдөрө сылдьар Алексей Агапов саалтатынан кэлэннэр манна бу күөн күрэс былдьаһа хамаанда Батас спортивнай клуб. Оттон Уйбаан эһиги бэйэҕит Батас спортивнай клубу кытта күөн көрсө сылдьыбыккыт. Дьэ, эһэн хайдах күүстээх хамаанданы онтон Америкаҥҥа утарсы оҥорон сөптөөхтөр да бу хамаанда? Батас хамаандата сүрдээх күүстээх хамаанда. Ол иһин биһигини кыайдаҕа дии. Уонна Амма хамаандатын кытта мин санаабар тэҥҥэ киирсэрэ буолуо дии саныыбын. Дьэрэ көрөхпүт, оттон манна олус интэриэһинэй пааралар буолаллар. Оттон бу түөрт күннээх улахан тыҥааһыннаах квартира кэнниттэн төрдүс миэстээх хомойуох иһин дьиэлээх хаһаайыннар модуннар тахсыбыт буоллахтарына Маарынатын аһарбытын курдук икки үһүс миэстэҕэ Добун хамаандата Уус-Алдантан кэлэннэр ыллылар уонна бу бастакы иккис миэстэни былдьаһаллар. Оттон манна элбэх специалист этэринэн бу Американ уонна Батар спортивнай клубтар үс үскэ киирсэр түгэннэригэр дьэ олус интэриэһинэй киисини Анатолий Башев, Данил Моисеев киисилэрин дьэ маннаттан сэргээн көрүөхтээхпит. Оннук буолуон сөп да, үс үскэ буолуон сөп да киисилэрэ. Буолуон сөп. Сөп, только Американ кыргыттарын аһа күстээхтэр. Онтон Яна Юрьевна алҕас тутуһан тугу эрэ прогноһу уларытан кыбыстаҕына балаһыанньа Америкаҥҥа ыарыан сөп. Оннук. Ото бу Американ спортивнай клубка өссө биирдэ санаатын харовун манныгы күҥҥэ эмиэ кэпсээбитим. Биир дьиэ кэргэнтэн үс мадьыны кэлэн киирсэ сылдьар. Ол курдук оттон Татьяна Баишева, ону таһынан Егор Баишев, оннуттан кинилэр аҕалара, төрөппүт аҕалара бу мас тардыһыыга угуйбут киһи, биһиги Сахабыт Республикатын үтүөлээх маастара, биһи барытыктыыр Анатолий Башев кэлэннэрдэ. Үс ки хамаандаҕа киирбиттэрэ Миханавадьа Кырдьык даҕаны бу дьиэ кэргэн, оннуттан бу Анатолий оҕолорун эмиэ бу маска угуйбута көстөр буолар. Оннук. Бу, бу Татьяна кини аччыгый кыыһа Анатолий. Онотон бу кыра эрдэҕиттэн бу көрүҥү сөбүлээтэр гына үчүгэйдик дьарыктаан, өйүгэр хатаан билигин биһиги биир саха норуота эмиэ ыарахан ыйааһыҥҥа Татьяна Гизига кэнниттэн эрэнэр кыыспыт буолар. Оннук. Дьэрэ билигин помостка спортсмен спортсменкаларбыт тахсыахтара. Эдэркээн мадьынылар ол курдук оттон Батас спортивный клубтан күөх мунуктан Анна Пермякова тахсыаҕа. Ону таһынан, ону таһынан дьэ кинини утары кыһыл мунуктан киириэҕэ. То бу былырыыҥҥы олох 2 сүүрбэ сылга сенсация буолбут Нарьяна Трофимова киирэр бу кыыс оттон Наталья Черноградская киирсиитэ бу кэнники кэккэ сылларга олох күүстээх өлбөх эр дьоннордооҕор олус интэриэһинэйдик киирсэр киирсээччилэр онуттан дьэ көрүөхпүт Нарьяна Трофимова оттон манныгы күҥҥэ Сардана Осипованы олох ардаахтык баһайа туппута онтон Анна Пермякова эмиэ сабыртан кэбиспитэ онон дьэ билин көрүөхпүт хада киирсэ буоларын тобу уонна Нарьяна Трофимова дьиннээх фаворит буолар бу яһаҥҥа дьиннээх фаворит буолар оннук Анна Пермякова. Онто бу Анна Пермякова бэйэтэ эмиэ дигинэн Амматтан төрүттээх мин билэрбинэн. Амма кыыһа эмиэ Онно. Дьэрэ билиэн киирсии саҕаланар. Алексей Агаповка дьарыктанар. Дьэрэ ба оу! Нарян Трофимова олох көрбүт курдук бастакы маһы тура тардан ылла. Онно ахсаан биир нолга Нарян Трофимова туһатыгар. Олох арылаатык кайда. Отолох бу Нарьяна мин көрөрбүнэн, туораттан көрөрбүнэн бээтин эрэлэ күнтэн күүһүрэн иһэр, оннуттан хас күрэхтэһэ эбиллэн иһэр, оннуттан өссө даҕаны эбиллэр чинчилээх кыыс буолар бу потологар тиэлик. Өссө төһө бара эбэр кыахтаах. Нарьяна быйыл Кубок Кавказа кыайан баран бэйэм бэскэ бастаама республика кэлэ алтооннаабыта, онно алтооннарга эмиэ бастаабыта. Онно Онон дьэ Наталья Чиноградская даҕаны, Сардана Осипова даҕаны улахан таһаҕас буолар кыыс аха. Байтылаан көспүтааны таһаҕас буолар дьэ. Кыайан да хөп аны күүскэ дьарыктанар. Билин бэйдэ ханна дьарыктанар бу кыз? Аммаҕа билигин дистанционнай үөрэх буолан Анатолий Баишевка бэйэтигэр дьарыктана сылдьар. Оннук икки саанан кыайын иһитистэн Нарьяна Трофимова. Онон дебиһи Американ спортивный клубу бастакы кыайынан эҕэрдэлиибит. Ото бу хаһан баҕарар хамааннай манна киисилэргэ бастакы киһиттэн дьаха тутулуктаах буолар. Оннук. Бастакы киһи кытта да команда санаата түһэр. Ото Иван бу кыдьык команднай киисилэри эн элбэхтэ билэр-көрөр, оннуттан бу федерация кубогар уус алданнар түөттэ хубурчу басыларыгар эн кинилэри иилээн саҕалаан дьыга бик киһи буолаан дьэ манна команда хомуйар төһө ыараханый онно туох эрэддэрэ көрсөөччүгүтүй? Командный кубок диэн 26 киһиттэн турар. Оҕо, бэтэрээн, дьахтар, эр киһи. Онно барытыгар тэҥ күүстээх киһини буларга сүрдээх уустук. Кэпсэтии, үлэлэриттэн көҥүллэтии. Да-да, интэриэһинэй киһи саҕаланар. Ол курдук Татьяна Байшева биһиги эдэркээн 2002 сыллаах төрүөх кыыс буолар бу 2003 сыллаах 2003 сыллаах 11 кылаас үөрэнээччитэ. Отон ыччаттарга, оҕолорго Россияҕа барытыгар отон Саха сиригэр барытын кыайа хото сылдьар. Уонна кини утары опыттаах Татьяна Юрьевна Яна Юрьевна Захарова, онто көрбүкүт долох Джек бэбэтэ деді. Мен хаддары Яна Юрьевна тарбахтаан бағар кисэн кебиһен сөптөөх те ханаабытым. Онтон. Тобу Татьяна дьарыга даҕаны олох күүстээх. Ити этэрим курдук штанганы 200 киилэнэн рабочайдыыр. Становай тягаҕа Ону чэйин эттэххэ мин билиин да билиин кыайбар я. Онто тэҥҥэ хартан кырдьык Татьяна Григоры солбуйар кэрэн арданы ыһыкпыт диэн. Маннаттан туораттан королору. Эдэр киһи тэҥҥэ сылдьан наада. Онно. Интэриэһин сүрэ кэбиһимэн наада отта. Яна Юрьевна Дьиҥэр, Яна үрдээх уопуттаах, элбэх ыллаах баай тардыһыылаах спортсменка буолар. Яна алтуонаҕас киилэ, Яна билигин Оо, хадабы. Ало атаҕын да үөһэ таһаттарбаккын олох өссө тардан биэрэр. Киһини хамсаабат да гына. Икки сааннан эрэллээх кыанитистэ Татьяна Байшева. Иннинэн Американ бэйэтэ бу кэрэ ардыга кинилэр суоттанан кэллэхтэрэ. Иннинэн икки нолга кинилэр былааннарынан баран иһэр билиҥи турунна. Билигин Амма былаанынан баран иһэр. Бу хатлааһыны көрөбүт. Хада курдук эрлээтик. Бу. Туора тардан ылла. Кинилэри ыытар киһин олох көннөрү тардан ылла. Да-да. Билигин даҕаны мин көрбөртөн дьахталлар ортолоругар тахан киирсэн сөптөөх курдук эбит Татьяна. Киирсэр, спокойно киирсэр. Бастыан да сөптө. Ыарахан эһэҥҥэ бастыыр. Дьэрэ, билин эһиги инитигэр эр дьоннор дьэ 65 килэҕэр дьоннор таҕыстылар, онно баай уопуттаах Дмитрий Неустроев бу Саха Республикатын спордун маастара, киниттэн Кубок мира иккис миэстэлээҕэ буолар, Россия хостутугулаах призера, оннуттан республикабыт биир 60 кило хаамы стабильнай мадьынытан сылдьыбыт өр кэмнэргэ Дмитрий Неустроев кыһыл муннук уонна кини туры кини өссө улахан эмиэ биир ааттаах-суоллаах аан дойду категориялаах кыайыылааҕа 2017 сыл түмүгүнэн хаамый бастыҥ мадьыны үрдүк аатын сүгэ сылдьыбыт Дмитрий Савин. Бу уолтар элбэхтик күөн көрсөн турардаахтар. Онтон ара-бара киисээччилэр. Томпо, Крест Хаджай уола Александр Харитонов биитэн таһаарбы билин Алексей Агаповка дьарыктанар. Дьара! Дмитрий Савин ордук курдук. Ордук курдук Дмитрий Савин олгоман Дмитрий Неустроев тутар. Дмитрий Неустроев. Иккиэн дьэ тарбахтаах уолаттар. Оннук. Дима да Неустроев тарбаҕынан мээнэ бэриммэтэх киһи. Савины, Савины туораттан көрөн, хайда курдук холкутук олорорун. О, где туора болар болла манна. Дмитрий Дмитрий Неустроев дьэ балаһанньытарый устук курдук тарбаҕа хамсаан ылла ол команда Дмитрий Савин олох нэрлээхтик олорор. Онон дьэ билин көрөппүт бу олтортон кен алтон килэҕэ. О, бу. Ну, кебанны балаһанньа града, опа! Дима Неустроев ыллабата. Яна опытынан. Нера да сенсация болла. Онно бу Поморскай судьялы сылдьар Валерий Никаноров бэһээ биһиэхэ кэлэн бэйэтин билиилэрин көрүүлэрин үллэстибит эдэр кэскиллээх судьуйа. Хөпкө сууттаата да холуора манна. Сөп. Дима икки атаҕар ахсан көхсүнэн лапаахытынан этит околох тайынна дьэ хаптаһыҥҥа. Бу болһаня олох кыл мүччү бар табаҕа бар садьыба. Аха, тека бар киирдэ. Диман биир атаҕа хаалла. Неустроев кэнэ. Да, манна Дмитрий Неустроев баһайар түгэнигэр, ылар түгэнигэр вопрос мэханавар сабыллан хаалар. Тоҕо да көртон кинилэр мантан киэһэ Владимир Никитиннаахтар, Егор Баишевтаахтар, онно Николай Захаровтаахтар булла. Көрөкпүт хайдах халқы боларын. Василий Захаров. Бу кэнниттэн Василий Захаров тахсар. Эмиэ эдэр олох кэскиллээх уол. Эмиэ олох ыһыты-ыһыты сылдьар, отум аһа бартын хайыты тыыта сылдьар буол. Кини биир баһыйтарыан сөптөөх туга диэн ыйааһына эрэ кыра буолуо. Мин билэбинэ 72 иҥнэрэ киилэ буолуохтаах. Ото хаддар улааппыт курдук былырыҥҥы атаҕа. Атаакап 60 киилэ буолбута буолар. 60 чөнүк таайып буолуохтаах. Онно. Дьол да буоллар Вася Захаров байыас киһи. Ото осунан 70 килоҕа то бу анарааҥы уолтар таҕыстахтарына биһи хаатыр даҕаны кинилэри кэпсиэхпит онно Амматта 75-кэ 70-ҥа кимнээх уруут лидердии сылдьыбыттарын эмиэ кылгастык кэпсээн ахтан аһарыахпыт. Билигин буоллаҕына биһи бэйэ бу хапсыһыыбыта кириэххэйиҥ. Ол курдук да Дмитрий Неустроев, Дмитрий Савин бу классика буолбут хапсыһыы бу түгэҥҥэ оттон Дмитрий Неустроев утарсааччытын биир нуохсаанынан баһайан иһэр. Онон дьэ билигин Дмитрий Савин тугар токкуйданыан наада. Токкуйданыаҕа эмиэ биир оннуктаах опыттаах Тобу Дмитрий Савин алтон килаа урут олох ыйаһын боҕун түһэрэр этэ Олус элбэх килени түһэрээччи. Уонча килени. То билигин хатан хаалбыт 65 сиинэр киилэ быһылаах. Онон 5 килени таах түһэрэ буолар алтоҥҥа. Пока алтоҥнарга кини фаворит курдук көрөбүн биир. Биирди. Барда. Дьара ортотуттан ылбыт Дмитрий Савин быһырыга. Олох темистеннер уолтар. Да Дмитрий Нестеров күүскэ настройкалан тахкыбытына. О, када. Оннуктардыыны тутуоҕа, Дима тутар. Савин. Кистэтин хапсатарын көрөр этэ. Дьэ да олох интэриэһинэй киси. Маннык эр дьоннорго маннык ыһыылаах ыһыылаах уонна төттөбүстэн киси буолбатаҕа ыраапы буолуохтаах. Били манна Дмитрий о када Ивано Лекин Оксана. Дьэ да. Сенсация ехала. Сенсация да. Дмитрий Неустроев. Дьэ Дмитрий Неустроев отон маһынан оҥорбоккун улахан маастар буолла. Алтай киһи Онно. Уол оҕото. Оннуттан бу алтой килэҕэ билиҥҥи туругунан биир хаамай аҕа хастаах уоллар уол уол буолар. Ну, аныгыскы Манчаары Дима Неустроев бэтэрээнгэ тахсар. Оннуга. 37 37-тигэр бардаҕа дии. Уонна уол бу билигин даҕаны эдэр оҕолоро эдэр уолтары кайтылы этэ. Неустроев Дима таһыттан кырдьык бу билигин өйдөөтүм таһыттан олох үчүгэй этэ. Иннэ Савин Дима бу көхтөн киирэрэ таһыттан ылыахтаабыт. Маарын Наурат тарбаҕын сүөрбүтэ дии Диманы Неустроевы. Уонна ити сыыһа хаҥас илиитин тардан кэбиһэн наһаа уҥа илиитэ баран хаалан илиһин кыттарда. Дьэрэ билигин помоска таҕыстылар Василий Захаров. Бу Василий Захаров отто Амма Покровката, оттон эмиэ оҕордааттан спортка сыстан дьэ улахан мадьыны буолар чинчилээх уол сылдьар. Онно кини утары Семен Атаков, Томпо уола Семен Атаков мэтта Россияҕа элбэхтэ миэстэлэһэн Саха Республикатын биир күүстээх аҕуһан килэ мадьыныта буолар. Манчааран улуун төрдүс миэстэлээх онто Семен Атаков хаһан баҕарар дьэ улахан маастардартан толлон турбакканаар бээтин стилин навязывайдаан олох Оннук. бээтин хайдах тугу аһатырын оҥорор киһи. Көрөөтү мас олох оттотугар бу. Быыкаатык Сеня Такаптыка барбыт. Бу, тэбистэр. Бу, өссө Васяны хаара булла көрбө. Бу. Кана! Атакабын оттон утарда үлэлии олорор химбир сулла сыйы. А? Олох кырына. Манна Такап тарбаға барбат деп. Васяны тарбаға тутар эбит. Онну кабытай киси оннар беде. О, када өссө даҕаны олу О, колох тарбаға сөйлөкчү сөйлөк. Тыын иһэр Василий. Ол команда атакап тен атакап. О, Семен атака. Ото бу Василий Захаров бәтин кәнер лук күстәк бодарын халларын кәнләй. Геннадий Борисов кетте кәлем сөпәтә манна. Афанасий Платонов та кәлем сөпәтә. Онтон оны кудду күстәк улухан мажынлары халаттан билин бастыкы нөмеринен бу кэнники сылларга бу былырыын уонна быйыл Аммаҕа 75 килоҕа 70 кило бу Василий Захаров буолла. Тардар күүһэн өлүкчү бэйэтигэр ыла олорор. Эдэр уолга кыра ыйааһыннаах киһиэхэ. Онно. Оннуттан туоҕа Василийин мантанна анаан-минээн чудик дьартынан многоборье киирсэн сөп. Уруһа уруһа бу рамата барыта эппэттэһэрди. Онно. Бу. Андара мен туохтан быраттар Садинага магнитон буолу. Торттан көрөммүн. Олохдаах олус кэскиллээх уоһадар. Ото Семен Атакап киһи бу оннук тус олоххо спортсмен диэбэт уола таҥастаах ыртаҕына чөө баа үөрэ сылдьар вопростарга иһилэ киһи эппиэттиир хаддар сэмэй баҕай уол оннуттан метр 88 уруһа Онон бу 75 килэ киисаадьар. Аддара эмиэ кэнники сылларга таккылаахтык киисэр. Наар. Онто бу Семен Атаков стилэ үчүгэй. Хаһан даҕаны кини иккис нөмерин өллөөбөт, наар бастакынан кииртэлиир. Оннуттан авторитеттени билмэки. Сүрдээх көмүскөнө үөрэммит эбит. Уонна стойкаттан иһин хамсатан оннуттан көмүскөнөр буолбут. Эрэ Вася сарыы кэттэ. Сарыы кэппит буолла туора уларыйыы тахсара дуу? Онто бу биһиги мас рестлиммыт инникилэр сылдьаллар булла диэбиттэр. Иккиэн эдэрдэр уолаттар. Сеня наһаа оҕон үктэбэ пыалари чэпчэки быһылаа хаппыт ди. Семен оннук аха. Хеттон хетте эм буолаа хеттон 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 хетте хеттон аҕыс кило буолаа. Онно. Онуттан туох диирдэй? Бу 75 кило баҕар аан дойдуга бу яһан баар булан мен манна киисэрим буола диэбитэ. Оннук буолуон сөптөөх буттатта. Буолуон сөптөөх. Оттон син биир киирэр. Оннук. Быйыл киирбэтэ эһиил киириэ. Киллэриэхтэрэ хайаннаҕына. Онто кини туох атай? Аҕыс кило киисэригэр ити путевканы кыртын аҕыс киисэртэй. Отто оҕоҥҥо даҕаны иннин биэрбэт этэ. Аа, хоох буллаа дии. Элбэх улахан Дьулур Климовскайы даҕаны атын күстээх уолтары Артем Вардняны Манчаарыга үс миэстэни былдьаспытын өйдүүбүн. Улахан, улахан маастар. Кубок Кавказа кыайыылааҕа. Барда, оо, хада бу. Семен Атаков ылла. Бу. Стойкаҕа таҕыста да быраабат. Онно олох арыллаах кыайан этистэ Семен Атаков. Уонна дьэ бэйэтин тобу Семен кыайыахтаах киһи кайда. Суотаныллан кэлбит киһи кайда. Ити Дмитрий Савин кайтаралла дьэ. Инна Дмитрий Савин кайбыта олар холобура билин икки киэ буолан турда. Оннук икки киэ буолуохтаата. Билин олар барыахтаата. Дьэрэ билин эмэ бу хатлаһаны көрөккайын, ол кэнтэн деме ус интернет киси саҕаланыга. Онотон күндү көрөөччүлэр эһиэхэ саантан хары хумаҕараун бу Холобура Федерация президента Геннадий Васильев сүүрэн-көтөн туруорсан, оннуттан бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияны кытта кэпсэтэн, биир тылга буланнар, бу бииргэ тэрийэ сылдьаллар бу күрэхтэһиини. Инньэ гынан бу саҥа Федерация президента Геннадий Васильев үлэтэ-хамнаһа таккыылаах буолан эрэрин көрдөрөр. Оннуттан мантан инньэ өссө даҕаны маннык элбэх күрэхтэһиилэри тэрийэн, бу мас рестлинг фанаттарын уһугуннаран, өссө даҕаны биһи көрөҥмүтүн сайыннара турдар бэрт буолуо. Онно Дьэ, Владимир Никитин. Геннадий Анатольевич оскуола оҕолоругар онно маны күүскэ киллэриэн баҕара бу клубнай күрэхтэһиини оскуола оҕолоругар дьэгэдьи үчүгэй буолуо Оннук. Дьэ, бу олус интэриэһинэй киси 80 килоҕа бу оттороттон Үс иһиттэн түспэккэ сылдьар уолаттар республикаҕа кэнники сылларга Владимир Никитин оттон 80-85 килэ Саха Республикатын биир стабильнай мадьыната буллаа дии. Онто бу Борислав Степанов Хаҥалас уола бэйэтэ иллэрэ сыл соһутан республика финаллыы сылдьыбыта дии. Онно Россияҕа тиийэн үһүс миэстэҕэ таххыбыт. Республиканы кыайбыта. Кыайбыта. Бастаабыта. Республика чемпионун дүкаатын сүкпүтэ. Саха сирин спордун маастара. Владимир Никитин оттон 2010 2012 сылларга олох күүскэ таххан таххыбыта олох улахан кортилери кыайтылаан баран армияҕа баран кэлэн арыы кыратык хайы хырта же. Кыратык мөлтөөн билин эмиэ төттөрү форматын ылан дьэ чөл буолан эрэ. Орун оннун булла, оннуттан Калиатыга киирдэ диэн этиэххэ наада. Владимир Никитин Никитины күүстээх мадьыны буоларын өссө төгүл көрдөрө сылдьар. Бу олох сомнениета суох олорор. Барда! Барда! Борислав Тетугурдо! 1-0 оксаанынан Владимир Никитин бастакы маһы туора тардан ылла. Онно Оксана 1-0 оҥордо. Владимир Никитин Кыахтаах уол. Понедельникка киирсибитинээҕэр өссө уһуктубут. Быһылаах көрдөххө, олох үчүгэй буолан кэлбит Уверенный бөҕө. Онтон билигин Дьэ, уолаттар хомуос ортотугар киирэн киирэллэр. Тардара Владимир Никитин арыы баһайа курдук дьабытта. Манна билин Степанов токуйдонон наада булла Захватын захватыгар киһитин ыһыан наада дуу эбэтэр холобура Иван Буян уолун эбитэ уллар тугу сөбүлээн этэй манна опыта тренер Бориславка. Бориславка дьэ. Бориславка утары олорума диэн көрүөм этэ. Чаагатын баайтара буллааны. Бу баайтара дии. Ол олох. Оттон наһаа баайтарар буоллаххына хайдах да иҥнэри түс, хайдах да топпуттаа иһин биир курдары тардан биэрэллэр. Күстээх дьоннор. Э, Микаан бастаата. Оннук, эрлэхтик бастаата. Ото хара манныгыттан киһи Португалы көрөн баран бу Американ командата атыннык көстөр этэ диэбит. Арый даҕаны киһи чорботон көрөр этэ дуу, хаддара киһи хараҕар быраҕыллар этэ то. Лидердер элбэҕэ Бо. Ол Олох тулуппата. Онна мантан туортан сыаналыыр буоллахха Американ командатыгар биир да легионер суох. Барыта бэйэтин дьонноро. Амма уолтара. Барыта аммалар. Дьэрэ Поморскай киирдилэр. Егор Байшев, Американ спортивный клуб уонна Дмитрий Макеев, Бата спортивный клуб. Отто бу хапсыһыы туудааны быһаарбат. Ахсаан билиҥҥи туругунан түөрт бииргэ Американ туһатыгар бу киирсии кэнниттэн оттон Анатолий Баишев уонна Данил Моисеев хапсыһыыларын көрүөхпүт. Ото бу Амикан диэн. Бу үс күнү быһа биһи Амикан, Амикан диэтибит. Оттон суолтатын кылгастык кэпсиир буоллахпытына бу Амикан диэн тоҥустуу тыатааҕы кырдьаҕас олоотер эһэ диэн переводтар эбит. Иннигэн оттон бу Макеевы көрөрө. Эһэ эһэ дэйэн эһэ командада диэт Дьэрэ Егор Башев. Оттон бу Макеев кырдьык эмиэ тэбиллэн иһэр кэнники сылларга оннуттан кини Мас Михайле билебинен иккис миэстэлээҕи буолар 13 сылтан утумнаахтык эрчиллэр бу Алексей Агапов салалтатынан онуттан бэйэтэ холобура бу мадьынылар бу үксэ тыа оҕолоро диэбит бу улуустан кэлэ сылдьар оҕолор то бу Макеев Дмитрий оҕор даҕаттан куоракка улааппыт квартираҕа онно ньыгынан бу төрөппүттэр иһиссилэргитигэр бэйэт оҕолоргутун даҕаны маннык бу уопутаах тренердэргэ биэрдэххитинэ бу дьиҥнээх эр киһи буолан бу маннык мас тардыһыны таптаан эрчилиннэхтэринэ бу Дмитрий Макеев курдук тахсыахтарын сөп буолла диэн Оннук куттайба. Оннук. Дмитрий Макеев эмиэ кимтэн да куттаммат. Оннук. Ааттаах суоллаах диэн кимиэхэ баҕарар утарсыыны күүскэ оҥорор уол. Сүрдээҕин эбилиннэ. Көрдөххө эмиэ мадьыныга эмиэ маарыннаабат курдук буолта. Ол да буоллар сүрдээх фанат оҕобу. Бээтин тугун өссө этиэҕэ дьаһануун бу ааттатыа бээтин аатын. Онно. 200 сылы уолга биэрэххэ, ол кэнтэн дьэ манна эмиэ телевизортан түспэт киһи буолуон сөп. Онно наһаа баҕалаах, онон син биир тугу эрэ ситиһэрэ буолуо. Эми баҕа санаа. Өлбөҕө баһара була. Бағана олох өлбөҕө баһара. Баанта бу бээн опыттаах тренер буолаҕын, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ буолаҕын. Дьэ, оҕолору бу мастардыһыыга эрчийэргэр туохтарын көрөн ылаҕыный? Оттон оҕо билигин били биһи хойут баа саҕалыыбыт диэ оҕону били травматичнай игин диэн билигин сүрдээх бу оҕону куоттарабыт мастардыһыытыттан. Онуттан Талааннаах оҕо түбэстэҕинэ сүрдээх түргэнник киһи эбиллэллэр. Талааннаах оҕолор. Бу талааннаах оҕо үксүн быраҕар идэлээх. Спорду. Та хайа да, хайа да көрүҥнэрник баара буолуо. Бу олох Хада ол тэбистиҥ киис олорор бу. Там киисэр бу. Табахтаах Павлович. Киртэн да куттанма. Ол хада! Ыллай. Ол Спорный момент буолла. Егор Башев дьэ утарсы көрсөн эрэр да. Егор Башев онтон биир табакка батынар күстээх мадьыдан уллаа дии. Онно. Талааннаах оҕолор баран кэбиһэллэр диин. Талааннаах оҕолор улахан дьоҥҥо тахсан баран үксэ баран кэбиһэллэр. Оттон нуктуохха барытар ханны хайа бар спорт коннук буолаат. Хайа бар спорт коннук. Чэпчэкитик кыайа үөрэнэн хаалаллар. Наһаа чэпчэкитик кыайа үөрэнэн хаалаллар. Ол иһин аҕыйахтык кыттардылар да муннуга бэриллэн манна баран кэбиһэллэр. Сынтарыйан хаалаллар. Сынтарыйан хаалаллар. Онтон наар кыайтара дьыбыт уолтар таххан кэлэллэр. Кыайтарыы хомолтотун билбит оҕон дьэ өһөс буолар. Сыалын соругун ситиһэрдии туруоруннаҕына онтугайыгар тиийэн баран биирдэ тохтуур. Онтон этэҥҥэ сырытта олох да бэтэрээннэргэ тиийэ бара туруон сөп. Биэн, биэн, биэс сааһыгар дылы тиийэн сөп. Иван, онтон бу кэнники сылга кырдьык Уус Алдан улууһа дьэ күүстээх мас тардыһыыга отто биир бастыҥ улуус буолла. Онтон бээн илигэр, бээн өйгөр эйигин олус элбэх оҕо ааста. Онтон хаамай талааннаах бу олох мас тардыһыттан айылҕаттан кэлбит оҕо түбэһэ ырта да эйиэхэ. Уонна кими ааттан этэ оннук? Ну, миэхэ түбэһэм булаа Хас да уол дьиҥэр түбэһэ дьибитэ. Оттон мин саамай талааннаахтарынан Семен Хотуһубааттыыбын. Киниэхэ туох барыта баарда. Тарбах, бу көмүскэнии, атаака стилэ. Ну, блин, кыра тохтоон сынньанан баран эмиэ дьарыгын саҕалаан эрэ. Быйылгы республикаҕа Тоҕуһун киилэһэ көрүөхпүт диэн. Уонна Манчаарыга төрөөбүт дойдутуттан Сунтаартан кыттаары этэ. Кини уонна дьэ өйө гына мааныката албаһа элбэҕэ. Виртуоз дьэ биир тылынан. Тугу эрэ булан син биир оҥорон хаалааччы бүтэһик түнүгэр. Дьэ блин баһарылаах кисиибит саҕаланан эрэр. Асан биир Дмитрий Макеев дьэ балай эмэ улахан мадьыныга күстээх утарсы оҥороллор. Оннуттан күннү көрөөччүлэр саантан аһары хумаҕарабын бу Амма улууһун аҕа баһылыга манна кэлэн Николай Архипович Архипов кэлэн бу бээтин биир дойдулаахтарыгар ыалдьа олорор, күүс-көмө буола олорор. Бу маннык баһылык кэлэн көрөлөрүгэр уолтарга кыдьык эмиэ дух эбиллэр бооллай. Оннук баһылык кэллэҕинэ хамаанда өрөөн-чөрөөн биэрэр. Онон дьэ Амма улууһун аҕа баһылыга Николай Архипович Архипов бу бэйэтэ эмиэ бисер сылларыгар улахан биллэр мадьыны толлар. О, хада, Егор Башев хата курдук техниканы олус көрө ити. Бэлэмнээн бэлэмнээн ыган ыган. Капканай келлерин кэбиспит эбит. А? Онно курдук буолан таҕыста. Кыһыылаахтык тарбаҕым искэ барда дьэ. А, онно. Ото же Көһүппэтэх өттүттэн Эрэ, уонна бүгүҥҥү киэһэни түмүктүүр эттис пааранан Ол да буоллар. Анатолий Баишев, Капитан кулууп, Данил Моисеев, Батас кулууп. Сөп, хатлаһаны көрөбүт. Билин оттон мин Наар ыйтан баҕарар боппуруоспун ыйдахпын баҕарабын Уйбаан айттым. Бу оҕону холобура мас тардыһыыга ыларгар туун көрөн ылаҕыный? Иҥиирин көрөҕүн дуу, бу өйүн санаатын көрөҕүн дуу, сытыытын-хотуутун көрөҕүн дуу? Уосунан хайдах даанайдаах оҕо, хайдах структуралаах оҕо мас тардыһар буолар эбитий? Иҥэр туох диэххэ арый мөлтөх физически ол гынан баран тарбаҕа тутар оҕоттон киһи Үрдээх албаах күүстээх мадьынылары иитэн таһаарар. Онтон күүһү буоллаҕына дьарыктаатаххына күүс син биир кэлиэхтээх. Хайа бар киһиэхэ. Аха. Онно ол чэ ол кэлэритэ оҕоттон эмиэ бэйэтиттэн тутулуктаах буолар. Оҕоттон эрэ буолбатах, төрөппүт поддержкатыттан эмиэ. Уонна конечно бэйэн оҕону хайҕаан, үчүгэйдик сыһыаннаан илдьэ сырыттаххына атаҕын тумсуттан иҥнэн охто сылдьар оҕолор оройуон чемпионнара иһин буола үүнээччилэр. Оукка да! Антоний Паша, где-то убай. Убай. Убай это лох күгүрэн кэлбит. Тортан көрдөххө, онтон лох командатын күүскэ настройкалы сылдьар маары. Онтон ааспыкка Юрий Португовка сабыртаран хаддара спортивнай туга эмэ таққыбыта. Бу онно хаддара уһуктубатах быһылаан. Той Баишев бүгүн олох чыҥкатын буолан кэлбитте. Оннуга. Бу. Строй. Хада куда кыһыты кыһыты киирдэ бу. Олох ону тыктардынылла. Убай быйыл Россия баран эдэрдэргэ үһүс буолбута. Бу ынырык характерын көрдөбүтэ. Онно Эрчим Папаайы кытта киирсиитигэр туора барыылары акыйлатын өлөрбүтэ. Ону бүгүрүппүтэ. Атаҕын бүгүрүтэн испитэ. Онно тэһэ күүстээхтэргэ биэртилээн биэртилээн баран соруйан биир арыйда туох оҕус мөккө оҕус киибэт ону ону олох хайаан да кыайыахтаах онну кыайан үс иһигэ киирбитэ травмалана диэн. О, када Данил Моисеев. Сам биге болла, Сам биге. Бу Данил Моисеев олох эмиэ ажаха күстээх уол диллэр. Данил Моисеев тарбаҕа тутар эбээт. Уонна сүрдээҕин эбилиннэ бу. Кэл диир Анатолий. Кэл харазыкай баар сыкый. Ото бу Данил Моисеев туох бэйэтэ Ньурбаттан төрүттээх оҕордааттан футболунан күүскэ футболлаан онтон бу эр киһи буолар сааһыгар дьамас тыдыһынан эрчиллэн аҕоһон килэҕэ таһаҕалаан бу тоҕоһуоҥҥа билигин бу 105 килэҕэ республика биир лидерэ буолла. Былырыыҥҥы республика чемпионатыгар Дмитрий Попов кытта киирсиитэ күрэхтэһии биир хаамыы сытыы хапсыһыытынан сыаналаммыта. 2-1 ахсаанынан үрүҥ уолаҥҥа дьэ кыл мүччү баһайтарбыта. Оттон Данил онно яан түһэрбитэ ынырыктык. Тоҕуһун килэ Тоҕуһун килэ түһэрэ баппатаҕа. Отеллere алаҕуон килэ түһэрэ Анатолий Байша. Ой, үөрдэ. Убай то каадыр даҕаны манна кыайтаахпын диэн олох күүскэ настройкаланан кэлбит. Дигинэн бу хапсыы улахан тугу да быһаарбат. Ол команда Анатолий били туох буллаа. Хайан да кыайтаахпын наадайан онон кыйда. Оннук Принцип буллаа. Онно. Онон дьэ 6-1 ахсаанынан кыайан хитистилэр Американ. Уолаттар тренердэрин аҕандырыыллар. Дьагадьыт таҕаны олус интэһинэй күрэхтэһии то буолан көрөн аһардыбыт. Биһи бу нэдэлэннэттэн күрэхтэһиинэн олордубут, мастардыһынан уоннаттан билин хотору кэминэн кыайылааҕы наҕаралаһан буолуоҕа. Өйүүн, өйүүн буоллар оттон Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионаты көҥүл тустууга буолар, оннуттан саха көрдөрөр иһиннэрэ компания канал эмиэ хатыр даҕаны эһиэхэ анаан көрдөрүөҕэ. Туох баар улахан спортсменнарбыт, улахан тустууктарбыт бары киисээри сылдьаллар диэн атын манна эттилэр. Иннигинэн оттон мэһэн бу Өйүүн эмиэ көҥүл тустууга улахан дьэ Россия чемпионатыгар бу кулун тутар 12-16 күннэригэр буолуохтаах Россия чемпионатыгар бэлэмнэнии курдук буолар. Оннук. Онон дьэ Биһиэхэ кэлэн кэлэн эрэлэ көмүс мас тартыахтаах. Эмиэ улахан куратыы. Эмиэ улахан саамай улахан куратыы буолбута кэккэ сылларга, кэнники сылларга. Ону билигин пандемиянан син биир участнигын аҕыйаталлара буолуо. Хамаандаттан биирдэ киһи да ыйааһын Пока оннук диэн эппэтэхтэр заявкаҕыты ыытын диэннэр төһө баарынан ыыппыппыт. Онтон дьэ бэйэлэрэ көрөннөр ыйааһыҥҥа баччалыы 16 киһинэн быһаарыналлар. Онон 16 киһини көрөннөр ыҥыраллар алла. Хайдах талалларын билбэппин. Маар республика чемпионатынан 16 күстээх ыҥырыктар ыйааһын аайы. Онно бу пандемия устанан атахтаата. Тыаларга даҕаны биһиэхэ холобура Бороҕоҥҥо спортзалбыт көтүллэ ылан саҥа спортзал тутан эрэллэр. Сыбаайатын түһэрэн саҕалаабыттара. Ол иһин дьарыктанар сирбит суох. Аны буоллаҕына киирээһин ынахпытына улахан дьонноро холобура барыта объектарбыт школа кэннэр буолааллар. Школа объектара көҥүллэммэт эбит. Иннинэн сүрдээх уустук дьарыктанабытыгар. Ото бүгүн дигинэн олох сытыы хапсыһыылары көрүөхпүт диэппит. Американ олох күүстэн осторокалынан кэлэн 6-1 ахсаанынан кыайан көстө. Иннинэн Киһи кэпсииригэр даҕаны улаханнык эмоцияламматыбыт. Манна төчө бад Иваны кытта. Түө түскэбит олаллар. Оо, манна атын атын сире харах буолан олорор сүй билигин де. Дәрә көрөбү курдук Добун спортивный клуб иһиги енитер үһүс месте буолбут команда награда тахсар. Оннотон Уйбаан бу Добун командата үһүс месте буолбутун эйин үчүтүгөл итидик синигэ гадалибин. Оннотон бу уолаттарын бу бээн командан дьэ үһүс месте таҕыста. Манны мен тақырым болор, ә? Тахсар. Чэ, барга мақта болуқту. Кацка түһэбит. Дьэрэ иккис миэстэ бу бу команда эһиги иннитигэр дьэ бу Батас спортивный клуб хааман киирдилэр. Иккис миэстэ буолбуттарынан биһиги Батас спортивный клубу Алексей Агапов салтарынан кэлэннэр манна киирсэ сылдьар команданы эҕэрдэлиибит. Кинилэр манна гиргиргэ добуннары кыайаннар дьэ бу иккис миэстэҕэ таҕыстылар. Чемпион үрдүк аатын ылар ситистилэр Амикан спортивный клуб. Уонна то бастакы миэстэ буоллулар Амикан спортивный клуб. Анатолий Башев биһи эҕэрдэлиибит. О, кубай кырдьык доҕолонуу дьэрэ. Анатолий бу саҥа дьыл иннинэ буолан ааспыт Россия чемпионатыгар орточи Иван кэпсээн аһарбытынан эчэйии ылбытайын, атаҕын бүлгүрүппүтэйэн, ол кэнниттэн дьэ бу аҕыйах ыйы кыайбатынан кэлэн бу Модун кубогар бэйэтин командатын хомуйан аҕалан, онтон наадалаах очколору биэртэлээтэ. Онон биһиги Анатолий Башевка барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу Американ командатын Аммалары чуолаан өссө төгүл аадылаан кэбиһиэххэ. Кинилэр бүгүн күүстээхтэр, кинилэр бүгүн өттүлээхтик бастаатылар. Сүүрбэ тыһыынчалаах сертификаты туттарар Васильев Геннадий Анатольевич. Саха Республикатын Настырдыыга Федерациятын президенэ, Саха Республикатын Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын депутата, Дьэ бастакы миэстэни ылбыттар. директорын солбуйааччы. Үс миэстэ ылбыттар дэ бу добуннарга 120 тыһыынча сертификат Геннадий Васильев бу мас рестлинг федерациятын президенэ сертификат туттарар. Сахаада спорт Саха сирин норуоттарын төрүт көрүҥнэрин уонна оонньууларын ассоциациятын президенэ, Мастер тыһыы норуоттар икки ардыларынааҕы федерациятын бастакы вице-президенэ. Чемпион үрдүк аатын ылбыт Эрэ. Американ спортивнай клубка 30 тыһыынчалаах сертификаты туттарар Григорьев Иннокентий Юрьевич. Иннокентий Юрьевич Григорьев, Саха Республикатын спордун министрэ, бэйэн тыһыынча сертификаты Дьэ, көрөбү курдук американнарга туттарар. Дмитрий Юрьевич Григорьев. Онотон манан биһиги бүгүҥҥү трансляция түмүктэр чааһа тиийэн кэллэ. Бары дьоллоох буолун, чэгиэн буолун, чөл буолуҥ, оннуттан өйүҥээҥҥи диэри диэн буолар. Өрөгөй үөрүүнү өрө тутуоҕуҥ! Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха, Якутия, объявляет о проведении конкурса на предоставление субсидий из государственного бюджета Республики Саха, Якутия местным бюджетом на организацию деятельности народных дружин на 2021 год. Прием заявок осуществляется с 25 января по 8 февраля 2021 года. Все справки по телефону 507 129. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Торговый дом «Золотая Русь» объявляет долгожданную акцию. При покупке любого украшения второе вы получаете бесплатно. Два украшения по цене одного. Торговый дом «Золотая Русь». Күндү көрөөччүлэрбит, тохсунньу 30 күнүгэр Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар киэһэ 7 чаастан уонна Мааман ханаалга сарсыарда 10 чаастан быһа бииргэ Балыырый Кэрэмээһэп сырдык кэриэһигэр анаммыт көҥүл тустууга Дьокуускай куорат чемпионатын көрүҥ! Үрдэл 2020 Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр уонна араадьыйатыгар 2020 сыл бастыҥ ырыаларын талабыт. Бастакы бөлөххө киирдилэр.